ya guys, silakan like dan jangan lupa ya subscribe-nya ya buat meningkatkan kualitas dari video kami. Dan buat semuanya, terima kasih yang sudah join dan juga sudah gabung. Check it out. Halo sahabat handphone, ketemu lagi dengan saya Bin Saputra. Kali ini saya akan membahas gimana caranya mengganti LCD Samsung J5 dengan aman yang pasti, dengan cara-cara yang sangat singkat dan sangat baik tentunya bagi kalian semua. Bila mana mau bertanya-tanya boleh silahkan komentar di bawah ini. Dan untuk membantu channel ini menuju lebih baik lagi, jangan lupa kalian subscribe di bawah ini, like dan share videonya bila kalian suka dengan konten ini. Terima kasih.